Eurojust, nos a hasi un bishita di kortesia kaminda ku nos a haña un splikashon ariba kon e sistema di Eurojust ta funshoná na Hulanda, na Europa. Entonces, e desaroyonan ku tin mundialmente ta laga bo realisá ku bo mester traha huntu i klaro den e proseso di kreamentu di e Union Europeo nan a wòrdu konfrontá kada bes di nobo ku e efektividat di e sistema organisá di krimen, kon nan ta traha i kon nan ta koperá i hopi bia nan tabata mas avansá den nan formanan di traha i hasi nan kometé nan aktonan, krea nan nètwèrk kriminal hopi mas efektivo ku e sistema legal. Anto si bo wak na Eurojust por ehèmpel ta un bon ehèmpel kaminda ku e aspektonan hudisial di e diferente paisnan di Europese Unie ta bini huntu i na momento ku tin un kaso ku ta regardá mas ku dos estado europeo e ora ei nan ta bai via di Eurojust. Normalmente asina e ku si tin un nètwèrk kriminal entre dos pais e ora ei nan ta hasi rechtshulpverzoeken direkto entre dos paisnan, pero na momento ku ta trata di mas ku dos pais e ora ei dor ku bo tin tur e fiskalianan sinta huntu na Eurojust na Den Haag, e ora ta hopi mas fásil pa nan prepará, por ehèmpel, rechtshulpverzoeken òf prepará intervenshonnan polisial, hudisial konhuntamente ku otro den un setting sinta asina ei. I mi ta kere ku e ta un, ya, e ta tremendo pa wak i pa topa diferente hende ku ta traha den e fasilidat akinan. I mi tin ku bisa tambe ku nos a topa hasta un arubiano trahando den e fasilidat aki. Ke men e ta e ta un bishita hopi interesante i tambe bon pa amplia bo konosementu. Eurojust eigenlijk ta meskos ku e ta paresido na loke nos konosé komo Interpol, pero akinan ta fiskalnan ta sinta. I si bo wak por ehèmpel na na Den Haag mes tambe bo tin Europol gevestig i esei ta e organisashon polisial ku ta koperá huntu ku otro. Ke men nos a topa tambe un PG ku a traha den pasado bou di mi mes responsabilidat i e ta tin e e bisa e e ora e oportunidat tambe di a duna nos esplikashon. Nos topa ku e presidente tambe di Eurojust i tabata tin un dia di trabou hopi hopi ameno.